Fotowa, ihanatul ulamai kufrun. Ki gail? Gail dedde zare der, manúic ki? Uggwá koumor boro mufti, waez, eto boro waez, en uggwá maincóre zodi sadaran agi fundú no zane de endilla maincóre zodi gail dedde óile, imanor zodi zorra foriman kolobot táke, honodin musolmane sóijjo gorí faribó? Guccá aá foribó né imandar óile? Uggwá alemore, uggwá no, ar uggwá asé waez, Hafez Maulana giya asé de, Shofiul Alom, maddallahu zilluh. Alhamdulillah, hoto boro waez. Hafizur Rahman sáfor kontho loi boyan goré de. No fotowar kitabor mazé asé, "Man shatama aliman bighairi sababin zahirin." Hono kiye zodi zaher baher hono ekkán zodi guná gorédde, kobira guná gorédde, hén no deki, uggwá alemore zodi galagali goré, "Fatutalliqa imra'atuhu." E manúic íbar bou talak ói zaibo hoódde. Te bou talak mani inde zoura fuain. Eçe abar bou talak óibar kuntú asé? Neka uddá no tarar sóiyi, étalla to endilla gin neille, nastikkin. Zodi híinore tamam musolman zedún asé, híine zodi ya óite sibi no de de en óile, añárar fuzzíyottú no, añárar nati futittú no, hámmakka endilla nastik ól toiyar óibo, ziíne kiristanor dawot di di kiristan banai félaibo. Dórmore gail doiya, nobire gail doiya, nobir waresin ólore gail doiya, nizor murubbi ólore gail doiya, en en uddá nastik toiyar ói giyói koumor bútottú. Otoso Arkanor zominor manúic, Arkanor zominot accíl de thaimot, honó uggwá fuaye, honó uggwá buraye, juane, guraye, honó kiye endilla ekkán gustáhana, biyadobana hórkat goitté bicí báippe. Bafattún aró no uddá goré. Honódin decót táite añára fúnnilam né ze añárar bóle musolman uggwá bóle kiristan ói giyé, en fúnni né honó? Mató na ze? No fúni. Eçé aññí fúnni né? Fúnni. Kiyá? Asté asté zargói de. Asté asté zargói de. Tani féledde. Añára honó cómoi no fúni Arkanor zominot táite ulamaye keram ólore bura bála gail ól diyé, koumor bútottún hodin agi fundúi no zane de endilla maincé gail diyé de, en honó fúinno né? No fúni. Honódin no fúni. Alhamdulillah, ar ekkán beci tarifor hotá, yián óilde Arkanor zominor zeduggún ulamaye keram ól ehón wazor maçor mazé asé, honódin honó uggwá moloi sáfe, honó uggwá wazir berudde ekkán hotá hoiyé de fúinni né añára? No fúni. Kintu Bangladecór zominor mazé bondoye wahabi hoi, wahabiye bondo hoi, házaro gail dedde nái? Asé. Asé. Kintu Arkanor zominor ulamaye keram ól beggún ekmot. Ekmot yián cúdu zaher baher no, anduruni yó asé, incállah. Zodi endilla tahátos sorat zargói hoilé koum, ze biyaram óiye biyaram yián, hámaka biyaram yiánottún basaibólla kucíc gorón nan ulamaye keram ólor zimma no ze? Ói. En óile biyaram to beci, honnán cikissá gorá zaibo? Step by step gorá za de hodin jinis, direct hono gorá no za. Ei hísabe onoráre ki hoiyúm, hon mozur uore hoiyúm, biyaram to beggún saigiyói, ki diyum kessú buzí no fare fán en óigiyói. Tarfore yó honó uggwá loiyóre zon goi giri. Ehón waez zará asé, tarár mosola yó alok óigiyói. Ítara ek cómoi bibinno dóronor tará galagali ólo fúinni. Keén hoói? Hóde moloi uá, luth hái hái fori roiyé de uá, kempór mazé uá, góijjat de uá, racón hái hái modorosa sibi dúri dúri boói roiyé de uá. Héen hoói ebbar gail diíl ek cómot. Onorá fúinno né endilla gail diyé de? Beci, zaráttun gurúp bátol asé, WhatsApp-e, WhatsApp-e. Híin kuna sibi dóri dóri sára din adde sára rait. Cúdu hone honnót ki goijjé, hone honnót ki no goré, kuna sibi dóri dóri házaro manúic asé, cúdu híin loi fori roiyé de. Uggwá gom bála maincóre cóntoras banai féle, íin kintu eçé no, bidecót. Héntu tái hoóde kempót ki gorór, goijjór ká, zoóna jihadot zogói na, tuáñrar ham eçé na, eçé kiyá goijjór? Toré kiyé báiye iíne enten hoó? En hoódde óile, e beakkolottún ahol yián ó nái de, aññí toó, íte toó Bangladec somaz komar kanor zominor dháke óile asé. Aññí eddúr dúr aái fucá hámai hábai, AC rumor mazé luçí táikki de. Te aññí yó zaiyé na, tar fúañti taré uddá loi zaigói. Yían de no hoó. Yían de no hoó. Honódin cómbob no, yían no hoó de. Yían no hoói, hon aholgáne hotágan hoibó ze tuáñra héçe kettali gorí gorí fori roiyó de. Ek cómoi en zehón hoiyé, ulamaye keram óle awaz uggúa tulí di. Fottek ulamaye keram óle jihador mozur uore boyan goré. Fottek ulamaye keram óle koumot honnottún biyaram óiye, honnor mazé gan bazna óiye, honnot hon manúic óiye koumoré dóngco goríbolla laimmé, hon fua óiye, hon manúic óiye, manúic ólore Islamor birodita goríbolla lamar, ítararé zeéñtte badá diya cúru goijjé, abbaró gail fúner. Foóila ebbar fúinne gail, namate gó, ya abbar fúner gail. Hé, noóile ikká yó zani faillé, ikká yó zani faillé, inde gadár kissá no noó. Gadár kissá mani buzó né? Marefe Mosnawit, Allama Rumi rahmatullah alaihi leikké de hotá. Añárar boro boro akaber ólor hotá. Ekzon baf-fut duizon bole fúañti mili gadá uggúa loi bazarot zar. Zadde héçe fotót hoddúr zaite zaite dinizon de áñçi áñçi thani thani loi zar, maincé añcér. Hoóde sówa, hondilla bekuf, baf-fut dinizone gadá táki baade gadát nuuçíyore baf-fut dinizon áñçi áñçi zadde, hondilla bekuf sówa. En hoiyóre ar itará dinizon gadát uiththé abbar. Maincé bekuf dhakedde. Hoddúr zainó toóre. Ar hodine hoódde, ar hodine ar dhoilla hoóa cúru. Hoóde hondilla zalem sówa. Baf-fut dinizon mili uggúa gadár uore fiçór uore soredde. Ela hoódde, "Ó fut, ki goríbi? Ezzon uçí." Toi fuaye hoódde, "Ó bá, aññí uçí né tóile tui than." Bafe thaner. Maincé dekíyore ya hoódde, hoóde hondilla biyadob fua sówa. Bappáre thanat diyéne futtó uçé fiçór uore uçí, gadár uore uçíyore sorér. Yá ekkán hoiló. Ar hoddúr zaite zaite, "Ó bá, maincé de betal hoór, mui lamom né, tui uçái." Engori baforé tulí diyé, fuaye ela thaner. Yar maincé hoóa cúru goijjé de, hondilla rahám sára baf sówa, bappáre thanat diyé, bappáye thanat diyé fuawáre, gura fua faiyé bóli, ela bappá fiçór uore sorér uwa. Mani dinizon uiththé de yá yó ek hotá, dinizon nuuçér de yá yó ek hotá. Ekzon uçí ar ekzon nuuçíle yá yó ek hotá. Baf uçíle yó ek hotá, abar baf nuuçí fua uçíle yó ek hotá. Hoóñikka zaibou? Ekdom nizam mari táikkil de, e thaimot uggúa hotá, yá yó ebbar fúil nil gail. Yá abbar zehón beci galagali gorór, yíanolla uddá noó. Koumor bútore biyaram sáizar goi de, biyaram ín zeéñtte dóri der, yá abbar gail fúna cúru. Nastik ól gail der de, onorá gurúbot nofúnor? Namator gó? Hoóde huzur, yían guná néki moloré gail don? Ó ma, guná néki mani? Fotowa. Ihanatul ulamai kufrun. Ulama ólor ehanot gora kufiri, héenot dóile gal diya gom gorí sóab óibo náki? Uggúa fotowar kitabor mazé asé, "Man shatama aliman bighairi sababin zahirin." Honókiye zodi zaher baher honó ekkán zodi guná gorédde, kobira guná gorédde, héen no dekí, uggúa alemoré zodi galagali goré, "Fatutalliqa imra'atuhu." E manúic íbar bou talak ói zaibou hoódde. Te bou talak mani inde zoura fuain. Eçe abar bou talak óibar hontú asé? Neká uddá no, tarar soiye, hétolla to endilla gin neille, nastikkin. Zodi híinore tamam musolman zedún asé, híine zodi ya óite sibi no de de óile, añárar fuzzíyottúno, añárar nati futittúno, hámmakká endilla nastik ól toiyar óibo, ziíne kiristanor dawot di di kiristan banai félaibo. Keén hoó ze? Fariyum né imani dawot di, incállah? Guccá aá foribó né imandar óile? Uggúa alemoré, uggúa no, ar uggúa asé waez, Hafez Maulana giya asé de, Shofiul Alom, maddallahu zilluh. Alhamdulillah, hoto boro waez. Hafizur Rahman sáfor kontho loi boyan goré de. No fúno no onora? Eto boro boro alem ólore, eto boro boro waez ólore eéngorí ze lenda fúna ói gail dile. Hontú? Entú no, bidec ólottún. Accá, bidecor mazé óde Rohingya manúic nái? Taráttu zodi iman táke zorra foriman, taré tuai dóri no fare. Ín zodi yá óite sibi no dedde óile, ín sámne zai fura dhoóñr ói zaile kensar boni zaiboi. Agagura sai zaiboi. Añárar nati futtún ói zaiboi. Yíantu basa foredde óile sóore bore gola diya foribó. Fariyum né incáallah? Namate hoó, fariyum né incáallah? Saiyé na. Saiyé na. Mehénnot yíanot lama foribó. Incáallah, ulamaye keram ól, onorá deikkón Arkanor zominor ulamaye keram ól, ettehador sáte asé, ekzonor bifokké ekzone honodin hono hotá no hoó. Zedukkún waezin hozorot ól asé, fottek zonor hane hane, soge soge, jinis yián baijjé né no baze? Hín baade yó zedukkún modaresor ulamaye keram ól asé, toloba ól asé, íne honodin sóijjo no goríbo. Toi hínoré hámaka fotibad gorá foribó né no foribó, incáallah? Incáallah. Fariyum to incáallah? Kiyá gorá ká forer? Añárar nisottú uçédde, aiyédde, fuzzí, nati futi ól, íno hámaka lain íbar mazé foóñsiboi. Zodi añára ínoré no rukidde óile. Tóile mor torfóttun aros, dec bidecór mazé zará así, elakar mazé zará así, Rohingyar bútore zará bahádur imandar jowan ól así, tarár hañsé añár torfóttun aros, añárar ulamaye keram ólor torfóttun aros, ze zará niki endilla gustáhana biyadobana hórkat ól goré, ítararé keéngorí sóola foribó, keéngorí dobai diya foribó, yían honó ekkán siddanto lowa. Fariyum né incáallah?